I can picture what you're thinking of. My imagination's not enough. Oh, no, it's not safe to say what you're always looking for. Hey, someone to make you feel like. Don't wanna think of all the who's that you can pick and choose from.
Góða kvöldi og erum velkomin í törfdeildina. Þetta er vika 7 partur 2. Við erum alltaf með tvær viðregnir rétt á þriðjudögum. Það er verða tvær hjá okkur í kvöld. Ég Dingo og með mér Susi. Vertu velkomin. Takk fyrir. Heyrðu, þetta nýr stóll sem úr dáið eða hefur alltaf verið með svona blátt á stólnum? Já, alltaf. Ertu litblindur? Nei, bara mér finnst, sko, það er eins og með blá augu, blárri skyrtu með bláan stól. Mér finnst þetta bara geggjaður stíll hjá þér. Ég bara, veit ekki hvað þetta er skyrta. Það er ákveðin samsetning, sko. Já. Já, heyrðu, þessi skyrta er enda ný. Svo hérna, ég ákveð bara að vera í henni, hérna. Þetta var síðasta vinur. Mér finnst gaman að vera alltaf í slíkurum skyrtunum, sko, alltaf í nýrri skyrtu. Já. Mér finnst það svolítið skemmtilegt. Ég ætla ekki að ljúga þér, ég á tvær skyrtur sem ég mögulega keypti fyrir útsendingarnar. Ég get gefið þér skyrtu, það er ekki málið, sko. Ég tek þátt í þessu með þér á tímabili 4 sem að styttist ófluga í. Þegar þetta tímabil, þú veist, við erum búin með 10 umferðir. Það eru 10 viðureignir fyrir hvert einsta lið búið akkvart núna, þannig þær eru bara 14 samtals fyrir hvert lið, þannig að þetta bara er að fljúa frá okkur hratt. Það er rétt. En jæna, þetta er líka búið að vera bara ótrúlegt tímabil. Já, búið ótrúlegt. Við skulum jæna, kíkja aðeins á leikina sem við ætlum að horfa á í kvöld. Og fyrsti leikurinn sem við erum að fara að horfa á er Lava Esports móti Panda Boys. Og jæna, Panda Boys, þeir eru búin að eiga svolítið erfitt tímabil hinga til og eru að fara að mæta Lava Esports sem eru innan gæslappa tvöfaldir Íslandsmeistarar. Þannig já, en líka bara undefeated á núverandi tímabili. Ósigraðir. Já, sko, Panda Boys eru með 2 stig, Lava eru með 20 stig og eins og þú segir, Lava eru ósigraðir, ekki bara í viðureignum heldur leikjum. Og Susi, ég heyrði einhverja sögu að þú ætlaðir að gera eitthvað ef að Lava Esports kæmust í gegnum allt tímabilið og segra þér. Er þetta eitthvað sem þú getur staðfest eða? Já, ég sem sagt í frítíma mínu þá reyni ég líka að streyma smá og bara sitja með hérna fólki sem að vill koma og bara svona spjalla og spila og eitthvað gaman. Kemur Binni til mín sem er hérna náttúrulega þjálfari hjá Lava og er að vinna með þeim og er í því liði. Og segir bara, eða spyrir mig bara, heyrðu, ef að Lava komast í gegnum tímabilið án þess að tapa leik, ekki viðureign, heldur leik. Já. Ert þú þá til í að fá þér Lava tattu? Og ég er alveg svona, þú veist, ég veit það ekki alveg, en svo náttúrulega freistar að mig með því að segja bara, já, Lava borgar. Borgar tattuði. Það er bara mjög erfitt að segja nei. Þú veist, sama hvað tattuði er, það er mjög erfitt að segja nei við fríu tattuði. Svo það er bara staðfest hér með að ef að Lava komist í gegnum allt tímabilið án þess að tapa leik, þá fer ég í tattu í bóði Lava og fæ mér Lava Esports logoið einhver staðar á líkamanum. Ég ætla ekki að ljúga þér, ég ætla að Binni kom einhvern tímann, ég man ekki hvort að væri spjallið hjá mínu strími eða einhverju Rocket League strími, en ég hef séð þessa setningu áður frá honum Binna. Og ég hunsaði hana, ég veðu kenni, ég er ekki spenntur, ég er ekki með neinn tattu, ég er svona goody two-shoes, ég hef ekki drukkið, ég hef ekki fengið með tattu. Þegar ég var með hár, þá litaði ég aldrei, núna er ekki með hár lengur. Ég er ágætlega stórt tattu bara á bringunni, sko. Bara svo að segja á hreinu, ég er ekkert á móti tattu og með finnst tattu, ég hef séð það, það er nett. Ég fíla oft tattu. Já, takk fyrir það, takk fyrir það. Ég bara, ég skuldbindi mig ekki í svoleiðis. Undefeated, 100%, allt tímabilið, þá fer Gummi í tattu. Þetta er, ég trúi því ég sé það. Þangað til er þetta bara einhver saga fyrir mér, sko, mýta. Einhver blautur draumur. En heyrðu, leikur 2 síðan, það er Midnight Bulls á móti Somnio og það er bara 2 stig á munur á milli þessar tökja liða. Midnight Bulls með forskotið, 10 stig á meðan Somnio er með 8. Þannig, sko, út frá stigum séð, gæti þetta alveg verið jöfn viður, hver veit, ég hérna, en bara miðað við hversu sterkir Midnight Bulls voru þegar þau komin í tímabilið, þá grunar mig að þeir muni taka sér viður, en áður en tímabilið byrjaði, þá gerði ég ráð fyrir að Midnight Bulls og Somnio myndu mögulega verða svona jafnir andstæðingar á tímabilinu. Já, og mér finnst þeim við, hérna, sem að á blaði, þá náttúrulega bara, já, 2 stiga munur, þú veist,
þetta verður alveg 50-50 leikur en mér finnst eins og Somnio eru bara ekkert búinir að vera með jafn samfærandi sigra á Midnight Bulls þegar að Midnight Bulls sigra þú veist, þá finnst mér oft kannski eins og segir meira í byrjun tímabilsins en samt líka eru þeir búinir að vera dauðlegir þegar þeir sigra þú veist já hérna, það sem ég er að reyna að segja er að Midnight Bulls finnst mér bara búinir að vera að standa sig betri gegnum tímabilið þó svo að sé bara tveggja stiga munur. Já, hérna erum við mitt með current standing fyrir fram á okkur og það sjáum við mitt ennan tveggja stiga mun og jú, ég er sammúlæðir þar með fyrst Midnight Bulls sem þeir hafa einmitt veru örugari í þessum sigurum sem að þeir hafa náð og eitt sem við tökum líka eftir Panda Boys það er 10 sinnum stiga munur á milli lava og Panda Boys en Panda Boys, þeir eiga 4 viðureignar eftir eins og ég segi, þetta er, þú veist, við vorum að klára umferð 10 á sunnudaginn þær verða bara 14 fyrir liðin þótt að við höfum skipt þessu niður í 10 vikur þá eru 14 umferðir og Panda Boys, bara til þess að sko jafna stíin hjá Somnio þá munu þeir þurfa 3 sigra í viðbót þeir eigi eftir að mæta Okta eSports sem að þeir hafa sigrað og það er eini sigurinn hjá Panda Boys en þeir myndu þurfa að næla sér í 2 sigri viðbót bara þess að koma sér upp úr þessu mögulega fallsæti en já þá eftir að koma í ljós sko en þú veist Okta eSports er eini auðveldi leikurinn sem að Panda Boys á eftir Somnio er búinn með Okta eSports leiki sinn setni og eiga bara erfið að leiki eftir að mínu mati ég veit ekki hvort að ég sjái fyrir með Panda Boys ná 3 sigurum veist, sérstaklega lava í kvöld KR næst Okta mögulegur sigur þar og svo Midnight Bulls þú veist ef að Midnight Bulls vinna Somnio í kvöld, þá ætla ég bara að segja þá ætla ég bara að afskrifa það að Panda Boys sé að fara að vinna Midnight Bulls þegar þeir mætast. Já, þeir þurfa að bara ég veit ekki, taka hástökk, þeir þurfa að koma með einhvern gífurlegan kraft að mínum mati mitt sem þeir hafa ekki sýnt okkur hingað til á tímabilinu eða þeir ætla að koma sér upp úr þessu fall sæti, en þeir svo sem tap ekki sætinu ef þeir lenda í næst síðasta sæti, þeir fá að keppa við næsta efsta sæti úr fyrstu deildinni upp á törfdeildarsæti í tímabili 4. En hérna, við sjáum Já. Samt hérna á þessum lista líka að Þór eru komnir í annarsæti, þeir unnu leiki sinn daginn á móti KR, hann fór, það var bara á sunnudaginn, þetta var 5 leikja viðureign, mjög spennandi viðureign að mínum mati en bara síðan kom síðasti leikur og Þórsarar allt í einu bara tóku stjórn á þeim leik og það var eiginlega ekki séns á ákveðnum tímapunkti að KR geti tekið en þótt að Þór voru í fjórðarsæti fyrir þann leik þá hafa þeir stokkið upp í annarsæti af því að núna eru þeir 1-1 á móti Ravík og við sjáum að Ravík og Þór eru jöfn í stigum en plus mínus talan er betri fyrir Þór en þrátt fyrir að þeir séu öðru sæti núna þá er þetta ennþá svolítið flókið það eiga ennþá hlutir eftir að gerast sem að kannski skera úr hver á eftir að enda Já. Í þessu öðru sæti þannig við verðum bara að fylgjast vel með því ef þið viljið sjá góða svona uppstillingu á deildinni þá mæli ég með að fara á Liquipedia og þið geti gert því sem er á Twitch þið geti gert upphrópunarmerki Liquipedia og þar sjáu þið Liquipedia síðu fyrir törfdeildina sem að Kartabla er búin að vera að gera en hann er einmitt í Þór mjög ánægð með hann flott hjá honum en Susie Það er áfram með smjörið Það er áfram með smjörið Mér sé að Sisi í Twitch chatinu er búin að reka eftir með virkulum hoppa í leikin það er lava á móti Panda Boys Lava í þetta skipti eru bláa liðið þar höfum við mjög reglulegt line-up um Emil Vald, Paxol og Vatima Bins á betnum í kvöld Panda Boys í aflýsinu gula liðinu höfum við Bjarna Frænda Medium Reir á betnum vanalega er það skipt þar á milli Slapið 36 og stuttbuxur. Það er skemmtileg byrjun hérna hjá Panda Boys. Þeir koma sér í sókn en þeir eru á móti sko, Emil tók sér ekki frí núna þótt hann tók sér frí á sunnudaginn og Adema skorar hérna fyrst og mark fyrir Lava eSports. Byrja sterkt stuttbuxur. Að taka mjög langa rótningu þarna í markið og gefur Vatta mikinn tíma áður en hann mætir sjálfur upp í boltan. Það er ég legt fyrsta mark til að lafa hérna
Pickupið er í hag, Panda Boys. Axel tekur 50 um Bjarna, slappinn er að senda bolta fram. Bjarni núna á 0 boost, reynir að ná einhverri snertingu til að gera sóknina þægilegri. Gerir ekki mikið með boltanum, Bjarni mjög duglegur að halda boltanum lafa megin en engin eftirbyldni á liðinu og Paxson 90 með doppeltappi en Emil svolítið gráður, vildi snertingu. Já, eiginlega stal markinu frá Paxson þarna, eða stal ekki markinu en hindraði að Paxson gæti skorað það slappi. Já, spurning hvort að Panda Boys finni sigurinn í kvöld með auka varnamann hjá sér. Já, sem er milli einhver að síður sko. Það er ekki besti varnamaðurinn. Panda Boys núna ströggla við að koma botnum úr varnar hliðinni sinni. Gera ágætlega úr því Bjarni reynir að halda botnum burtu frá Paxson. Paxson þolinmóður þarna af stuttbuxan nærunum undir hann kominn á backboard í á lava. Emil tekur ótrúlega nett hérna wave dash á backboardinu sem er alls ekki auðveldur hlutur að gera. Þeir eru fá aðeins meiri hraða þarna. Þeir eru mitt mjög góðir, finnst mér eiginlega allir í lava að nýta sér mitt vegginn, gólfið og meira segja þakið til þess að veifta sá og fá sér örlítil meira hraða. Og hérna sjáum við eitthvað samspil í uppsiglingu. En stuttbuxur stöðvar það strax. Emil, að öllum líkundum mjög sáttur með formúluna í hvað var það, í fyrradag? Miða við bílavalið hans í kvöld, kominn á formúlubílinn, setur hann upp í loftið, fylgir eftir. Panda Boys núna þurfa að hreinsa boltan vel, en engin varnamaður í netinu. Gal opið færiðin fyrir Emil. Slappi kemur þarna út, reynir að bumpa Emil eitthvað. Ég er ekki alveg viss hvað hann var að gera svona framanlega. Boltinn löngu komið fram hjá honum. Já, þetta var stundum setjum að segja smá út úr stöðu, lítur út fyrir að hann hafi gert það. Aftur sóknarspilið í vinstra hotninu hjá Panda Boys. Rosalega mikið ströggl núna fyrir Panda Boys að koma botninum fram en þeir náði að lokum Bjarni. Það reynir að ná öðru touchi til að koma honum ekki að Paxson, en Paxson alltaf þolinmóður spilarinn. Sóknin heldur núna áfram fyrir lava, Vatima hoppar allt of snemma í hennar bolta. Paxson býður eftir róteringuna, kemur sér fram, slappi, setur hann upp á backboard, reynir að fylgja eftir, nær 50-num við Emil. Bolti fyrir átt stuttbuxur fyrstur hérna, Vatti búin að selja sér allt of mikið, en Bjarni nær ekki koma boltanum fram af þessum 50. Emil, feikana, já, Emil. Já, ánægði með þetta feik. Sá hann gat verið sallarólegur, leifti Bjarni að spila sjálfan sig. Eitt sem ég hef tekið eftir snemma er einmitt að lava e-sports í þessu leikurum mun duglegri að spara skriftungan sinn. Með því að þú veist, þeir nýta boostið, koma sér í Supersonic og síðan eru þeir ekki að boosta meira. Og ég veit ekki hvort þeir sé líka ná að stela boostin af Panda Boys, en mér finnst þeir einmitt búin að vera með lítið að boost og þar leiðandi ná ekki miklum hraða upp hjá sér. Nei, síðan er líka það sko, hversu mikið lava spila með hotnið. Emil! Munaði litlu. Hann hefði klemmaðan pinchað, sorry, ég er ekki bara að reyna íslenskuna. Hann hefði pinchað hann að nafa hérna stönginni. Þannig að það næst ég bara dingo moment. Frábær sending á Paxson fyrir. Engin varnamaður tilbúinn og Vatima bara á biðstöðinni fær boltan beint til sín. Ekkert mál. Ekkert mál frá lafa menn. Þeir virðast alltaf að taka þennan leikarna allavega og það styttist í að þeir endi ósigraðir. Þetta er eitt skrefið viðbót fyrir þá, þannig að þú fáir þér tattú sem að lava menn ætla að borga. Já, já, það er flott. Ég fíla það. Paxson núna með sendingur á fyrir Emil tekur 2 menn í 50, stuttbuxur 0 boost og aftast er maður. Nær vörslinni út á hliðavegg, þarf að ná annari snertingu, slappi reka framlega þarna en nær að stöðva sig til að ná vörslunni. Paxson heldur boltanum í burtu frá Bjarna, bumpa Bjarna burt, slappi núna sóknarmaður Panda. Stuttbuxur reynir að ná snertinguna þarna undan Emil, já undan Paxson nærði ekki hins vegar.
Bjarni með frábært 50 hérna á móti Paxol. Emil setur boltan átt stökkur sér fyrstur í boltan en er hann á leiðinni inn. Samin út. Það er tætt. Bara þriggja marka leikur hérna fyrir Lava. Þannig Panda Boys standa sig. Já, Lava eru búin að vera svona að taka fyrstu leikina sína undanfari mjög rólega að mínu mati. Mér finnst þeir akkurat fyrstu leikirnir eru oft búin að vera mjög svona yfirvegaðir, ekkert að flýta sér, en þeir eru alveg að spara kraftana og poppa off meira í setni leikjunum. Já, það er einmitt sko fyrsti leikur sem við sáum á tímabilunum var á Octave vs. Lava og ég held að þeir hafi ætlaði að hafi ekki verið eitthvað, það var yfir held ég 20 mörk sem að Lava skoruðu í þessari fyrstu viðureik. Ef það hafi verið, eða kannski voru það 19, það var allavega að slatti af mörkum. Þannig, aðeins öðruvísi Lava sem við sjá, finnst mér einmitt undanfarið. Það er spurning hvort að það sé eitthvað sem þeir eru búin að vera að skoða, bara svona við þurfum að æfa meira að, að spila upp á tempóið, að vera ekki að klára okkur í fyrsta leik og jafnvel bara þreyt okkur. Það getur verið að það sé eitthvað sem þeir eru að æfa með því sem þeir eru að fara í gegnum tímabilið. Það getur verið. Ég finnst ég allan að eru búin að sjá yfirvegaðara spil frá þeim. Það er svona sem, að undanförnum. Þegar það kemur á playoffs þá einmitt skiptir kannski mjög miklu máli að vera einmitt yfirvegaðar og passa sig að vera ekki stressaður og taka kannski þægilegar og góðar ákvarðanir af því að þú mun þurfa að spila lengur á playoff deginum. Þetta verða nokkru viðureignir sem að þurfa að sigra og þær skipta allar mjög miklu máli. Herðu, þá erum við farin úr Evrópu hjá Emil Vald og yfir til Bandaríkjanna, hann er kominn á NASCARinn. Vel hreinsaði hérna á Emil Paxol, fyrstur í boltan, Bjarni algjörlega seldur en stuttbuxur hreinsar þetta alla leið á aftur af vegginn hjá Lava. Stuttbuxum er frábæra að setja ykkur slapa en slapi aðeins og fljótur í hennar bolta, setur hann bara aftur út á hlið og núna er það Bjarni einn í sókn og engin annar í panda með búst. Góður 50 á stuttbuxum. Stuttbuxur búin að staðsetja sig mjög vel með að við snertingar hjá Lava finnst mér. Og hérna kemur mögulega tækifæri og hann skorar, það er stuttbuxur sem er búinn að vera virkilega góður hjá Panda Boys að staðsetja sig og mæta á réttum tíma. Ótrúlega vel spilað, líka bara hann hefði ekki mátt setja hann einstaðar annar staðar held ég ef hann vildi skora úr þessu. Emil var alveg með efri hlutan vinstra megin og vatti nokkurn veginn með allt tilbúið í vörslu nema akkurat fjærhóttunum. Ég er mjög gaman að sjá stuttbuxurinn mitt spila mjög vel vegna þess að mér fannst bara yfir mest allt tímabilið hann ekki vera spila upp á sitt fullt potensial. Ég hef séð hann einmitt betri og gaman að sjá hann loksins spila eins og maður vill sjá hann en Paxol solo player þetta hérna frá hotninu og inn í markið hjá Panda Boys þess að jafna stöðuna. Hérna sjáum við hvað gerist ef þú róterar ekki fjarstöng þegar að þú ert á leiðin í vörn, slapið þarna og Bjarni eftir að þetta kom hitt báðir bara á röngunni og engin tilbúin að mæta. Stuttbuxur núna fyrstur uppi eftir þetta kickoff, Vatti verða bara örugt. Emil tekur 50 hérna sem endar ekki tekur best, Paxol er uppi en Bjarni frændi fyrstur, Emil þarf að hreinsa aftur út í hlið og vera fyrstur í boltinn hérna en það er slappi. Næra haldunum aðeins uppi, Vatti hoppaði aðeins og snemma í hérna bolta. Sjáum við stuttbuxur reyna að koma boltanum út en gefur út sending á Paxol, Bjarni frændi verð þetta naumlega. Slapi, hleypur vegginn, virkilega góð stuttbuxur leitir að bömbinu. Það er nótins að trufla Paxol og gefur Bjarni frænda. Nei, fyrirgjöðu, slapa markið. Stuttbuxur, mjög góð truflun hjá honum. Mjög gott skot líka. Náðunum yfir Emil aðna, Emil var kominn upp í loftið og slappi beið með að skjóta þangað til að Emil var kominn nógu nálægt til þess að geta ekki breytt stefnu. Bara high IQ í gangi. Vatti reynir flikkið yfir einn, nærði ekki. Emil hins vegar kominn upp, reynir að kominn yfir, slappa, nærði ekki. Bjarni núna með sendinguna á slappa. Einhver óvissna en það skiptir ekki máli.
wow, ég held að þetta væri alltaf bara úskeið þarna en Slapin setur leikinn í 3-1 fyrir Panda Boys á móti Lava. Þetta kemur gífurlega óvart, við sjáum að chatti hérna spyr hvað í gangi og ég spyr slíkt þið sama. Hraðin hjá Lava kannski, síðan ég sagði áðan, ekki búin að vera eins mikill finnst mér. Þeir eru einmitt eins og segir rólegir, kannski aðeins of. Ég veit ekki, ég veit það ekki. 3-1, 2 mínútur og 20 sekundur eftir, Lava hafa tíma til þess að koma tilbaka frá þessu. Og við vitum að þeir geta það, Paxson núna, með sendinguna fram á Emil, Emil reynir rítarækti nær ekki snertingunni, stuttbuxur hreinsa vel á Bjarna. Bjarni sendir aftur og stuttbuxur annar með skoti en Valdima með frábæra vörslu þarna. Gekkja samspil, þetta er ekki búið. Mikil pressa hérna frá Panda Boys að koma og Lava eru bara þurfa að gefa allt sitt til þess að ná að verja þessi skot sem eru að koma frá þeim. Kemur Bjarni frændi, reynir hann á boltanum fyrir. Vel þétt spila á stuttbuxum. Vandi með vörsluna, Slappi setur hann í slanna. Bjarni sem fyrir upp í dag. Slappi. Hvað að gerast í vörninni hjá Lava núna? Új, Vandima tekur skotið rétt svo framhjá. Stuttbuxur. Sendir boltan fram, Slappi er þetta tilbúin til þess að fylgjast eftir en demoar andstæðingin í staðinn. Þarna kom til dæmis áhugavert moment hjá Emil Vald, hann kýsa bara fram, ég veit ekki hvort það sé að pressa andstæðingin til þess að gefa liðsfélagi sínum tíma til þess að mæta boltanum eftir eitthvað touch en virtist þeirra smá út úr stöðu. Þetta er ekki Lava sem við erum vanir að sjá og það er spurning hvort að sé bara hluti af því að þeir séu að prófa nýja hluti eða hvort þeir séu bara eitthvað offíkvöld. Ég, sko, við munum ekkert vita það. Hvað ef þetta er allt conspiracy og Binni hélt hún myndir aldrei segja já og tímir ekki að kaupa fyrir tattoo og sagði við strákar einu til tæmiruna. Hvað gerast? Stuttbuxur skorar og stýr sér á kvolf til að sína smá stæla þetta í leiðinni. Enginn í vörninni á Lava, þetta hefur aldrei sést áður. 4-1, 37 sekundar eftir, Lava þurfa núna 3 mörk bara til að komast í framlengingu. Paxson núna uppi, Vadima mætir, setur hann beint í fangi á Slappa sem reynir að hreinsa með stuttbuxum, nær því ekki stuttbuxum núna. Vill komast í botan en Paxson með bumpið, Slappið með vörsluna! 20 sekundar eftir, Vadima reynir að setja boltan fyrir, nær því ekki, Emil er uppi. Tekur skotið, hann er ekki inn, það bá, báðir verja, Paxson! Skorar 10 sekundir eftir og það eru 2 marka munur í hag Panda Boys. Sko, þetta er ótrúlegt. Ég veit ekki hvað mér á að finnast þetta. Ef að Panda Boys sem eru í næsta sæti taka fyrsta leikinn af Lava af öllum. 7 sekundir geggjað bump. Stöðvar Paxson Emil fær 50 í loftinu og þetta er búið. Þetta er búið. Panda Boys tóku fyrsta leikinn. Þú færi ekki frítt tattú. Ó, það er umjulegt. 4-2 fyrir Panda Boys á móti Lava eSports. En sko, Lava voru kannski, jú, að spila svolítið hægt en Panda Boys, mér fannst þeir líka vera að spila ótrúlega vel. Og bara, þú veist, þeir voru að mæta snemmi upp í bolta, þeir voru alltaf að mæta á réttum tíma, þeir náðu góðum 50s, þeir voru að staðsetja sér rétt. Allt öðruvísi Panda Boys en ég er vanur að sjá. Þetta fer í sögubækur fyrir tímabil 3. Fór og kom aftur það, spurning hvort hann hafi verið að skipta bíl. Vadima var, á hvaða bíl var Vaddi? Sástu það? Ef hann var ekki á Batta, þá er það sem er að fara að koma núna. Það er verið að segja mér að Vaddi hafi verið á Octane. Já. Þannig, ég held að segja rétt hjá þér, hann kemur Vaddi tilbaka. Vaddi er að skjótast á Batmobile, kemur tilbaka og það er ekkert grín núna hjá Lava. Ég er mjög miklar áhyggjur af bara egoinu í Panda Boys út af því að ég held að
Lava séu ekki að fara að gefa neitt eftir hér í leik 3. Staðan er 1-1 í viðureigninni. Panda Boys fyrstir allra til að taka leik af Lava eSports á tímabilinu. Og þar höfum við það Vatima kominn á Batmobil, Emil Vald ennþá á NASCAR. Paxol nær boltanum undan Bjarnar frænda stuttbuxur, heldur honum vel til liðar en sendingi frá Paxol niður á Emil Vald er óútreiknanlega góð. Þetta var ótrúlega hratt, ótrúlega vel spilað. Og sér líka hvað Emil er mættur strax í þessa sendingu, 120 km nánast. Þetta er þétta og hraða samspilið sem ég átti vona á frá Emil Lava. Smá ringulreiða, næja, Emil og Paxol, hvor fær miðurbústið og hvor fær boltan? Paxol núna 0, en það gerir ekki að hann tekur 50 hana. Slapi skilin eftir í hotninu með ekkert bústa móti boltanum. Emil komin upp með hann á bakvort, er einu bumpið á stöðbuxum, nær ekki bumpinum. Vatima, næsti maður í boltan, setur hann hátt. Bjarni er tilbúinn á vegnum, nær að halda honum úr vörninni á sér. Paxol núna sallarólegur, Slapi gjörsvanlega selur sig þarna. Emil með boltan, reynir að ná honum yfir Bjarni, nær því ekki. Vatti næstur á boltan, stöðbuxur er komin upp á bakvort fyrir löngu. Nær ekki bestu snertingunni, Paxol tekur við boltanum en það er engin lafamaður mættir í sendinguna. Vatti tekur 50 beint fyrir fram að neti á Panda Boys á móti stuttbuxum. Emil núna kominn á backboardi, reynir 50 inn. Það er ekki boðið, segir Bjarni. Mikil pressa, þetta er búin að koma frá lafamönnum í þessum fyrsta leik. Þeir eru konum við marki, Vatti reynir döngið hér. Emil tilbúin að koma sattu fyrir og Vatti hleypir þessum yfir sig. Sjáum á Paxol. Ákveður að vera svolítið passífur, greinlega sýnir Panda Boys aðeins meiri virðingu en lafamennirnir eru með svona hæsta hlutfallið á að vera fram í sók versus að vera á sínum vallarhelming. Þannig áhugavert að sjá að þeir eru aðeins passífari núna heldur en við höfum kannski séð á í öðrum leikjum. Þetta næstu því fake sem virkar. Kemur Lappi duglegur að halda boltanum úr vörninni á sér. Mjög mikið fram og tilbaka hérna eins og staðan er núna. Emil reynir að koma honum aftur inn, sleppir sendingunni. Vatti núna hoppar aðeins og sendi í boltan hérna. Emil heldur sókninni gangandi, reynir að senda fyrir, nota bakbordi. Vatti er tilbúin en hittir ekki boltan. Paxol núna lítið púst, stuttbuxur er að mæti bumpi. Paxol of lipur fyrir það. Já, ég er ánægð með þessa öguða ákvörðun hjá Paxol. Hann beið örlítið lengur og hoppaði sér upp í boltan þegar hann vissi að hann var frí fyrir sig. Vel gert að mæta ekki strax þarna sem aftasti maðurinn. Hérna kemur stór hættulegt færi en Slapi ekki með nógu húst til að klára. Emil þeytir boltanum fram. What? Maður. Þetta er bara nánast repeat, repeat af því sem að gerist áðan. Paxol kemur á vegnum, þrusar honum niður og Emil hárrétt staðsettir til að taka á móti sendingunni. Dúndrar þessu inn. Þetta skipti 107,7 km hraða. Núna Vatima á móti Bjarna í kickoffið og Slapi er fyrstur allra til að snetta boltan eftir kickoffið en það er 50 frá Paxol sem heldur sóknir í gangandi fyrir Lava eSports. Vatima núna skilur boltan eftir fyrir Emil. Emil heldur honum háu, nær honum fram í á stuttbuxur, pinchar hann við jörðina. Skemmtilegt spilarna, Bjarni reynir að airdribla honum fram í Paxol, nær því ekki en nær 50-num. Emil núna yfir 2, reynir að dömbu þarna, nær því þarna er Emil Vald. Með eitt svakalegasta double tap sem ég hef séð í úrvalsdeild. Hann fer örlítið upp til að ná betri angul niður á boltan síðan. Og vá, hvað þetta er flott! Sko, Emil fór ekki bara yfir einn, heldur yfir tvo. Og já. Og átti ennþá nóg boost til að koma sér nógu niðurlega til að setja boltan inn í netið. Þetta var ótrúlega vel gert. Það er smá tilfinning eins og Panda Boys séu kannski einhverju spennufalli eftir að sigra hann leik á þann. Ég held líka bara að Lava Boys hafi hrista aðeins til hjá sér. Já, Lava eru klárlega farið til að spila hraðar. Væri til í að sjá einmitt bara statistics úr þessum leikjum, hver hraðin mismunurinn er á þessum bara þremur leikjum sem hafa komið hingað til. En já, ég held að það verði alveg sýnilega mikill munur. En Panda Boys, kannski er það út af hraðanum hjá Lava sem að þeir eru að gera fleiri mistök. En eins og þarna Bjarni frændi gefur þessu mikið tíma ánægður. Hann er agaðurinn, Paxol mætir þessu snemma og gefur sendingu inn í. Emil tekur skotið eftir svarið, stöngin út.
Vart er núna að reyna að halda bátunum fyrir, setur hann yfir Bjarna á framhjá stuttbuxur og það er Paxson núna sem setur fjórða markið inn fyrir Lava Boys. Skeptileg tvísmellu sending. Svona á að gera þetta. Stuttbuxur á móti Emil. Mjög venjulegt bara kick-off. Emil rólegur í vörninni núna, Bjarni frændi færa fram með sér. Paxson setur hann hátt, Emil reynir að finna vadda en nær ekki sendingunni. Slapir við geggja að dunka það en ekki nógu góð lending hjá honum. Bjarni frændi hins vegar reddar klúðrinu og setur leikinn í 4-1 með 54 sekundur eftir á klukkunni. Það er spurning hvort að actually, þú veist við sáum hann lenda þarna örlítið á hlið, misti skriðþungan þar að segja Slapi. Þegar hann lendir þarna á hlið, en það gæti mitt hafa valdið því að Paxson, hann var að búast við skotinu og það kom honum held ég Paxson óvart. Paxson var bara respawnað held ég. Já, en hann var kominn í stöðu, fannst mér, til þess að taka á móti skotinu, hann var að undirbúa sig, en síðan kom það aldrei. Og einmitt, af því hann er að respawna þá er hann ekki með boost, þannig að hann þarf að velja vel hvað hann gerir. Þannig, mögulega. Það er því miður ekki raunin í vörninni á Pandabóis þarna, Bjarni frændi bara hreinlega hitti ekki boltan og það var bara valið hver fengi að skora þetta mark og það var Vatima sem tók það. Þrjátíu og átta sekundur eftir á klukkunni, staðan er 5-1, þetta er annað lava sem við erum að sjá inn í leik 2. Lava sem að... Allt í sögðu þá held ég að sé ekki mikið sem að Pandabóis geta gert í stöðinu sinni núna, annað en að muna hvernig þið spiluðu leik 2 og gera það aftur í leik 4. Bjarni frændi, þessi er að leika og Slapir reynir að extendis áfram inn en þetta er varið að Vatima út á hliðina. Bjarni frændi reynir að koma sig aftur fyrir en Emil er tilbúinn á bakbordur til þess að hreins þessu út. Leikur þrjú, já. Endar 5-1. Ég er ennþá að átta mig á því að Pandabóis náðu sigur af lava, fyrstu til þess að gera það á öllu tímabilinu. Ég er bara aðeins að jafna með þessu. Ég er smá miður mín. Það var ekki Ravík ekki... sem að ég held að yrði bara í upphæði tíma sem bara Ravík er að koma upp úr fyrstu deildinni, voru Keflavík þá, við höfum síðan að spila oft og bara þeir hafa einmitt átt leiki af KR White áður. En síðan eru náttúrulega með Þór búin að spila ótrúlega verið með káringana sem að Jappi fór úr KR White yfir í KR Black sem er núna bara KR. Engin af þessum liðum tóku fyrsta leikinn á lava. Það voru Pandabóis í annað skipti sem þið mæta lava sem að taka fyrsta leikinn á þeim. Það lítur líka, já, þetta, það er spurning hvort þeir geti gert aftur í þessari viðureign. Ótrúlega er að væri náttúrulega þeir myndu bara taka viðureignina síðan. Ef þeir gera það, þá finnst mér að einhverja þetta fá sér Pandabóis tattoo. Ég ætla ekki að ljúga. Já. Ég meina, þú veist, tölfræðin sýnir bara lava eru búnar að vera óstöðvandi. Fyrstu til þess að taka leik eru Pandabóis. Ef það er ekki tattoo, þá veit ég ekki hvað. Milan. Og getið spyrjunni á Pandabóis. Þeir reyna að koma sig í sók. Double commit þetta frá Vatima og Paxson, en Vatima kýsa að fara áfram og fylgja þessu. Emil gerir vel í að halda sókninni gangandi, setur hann beint í netið. Já, Slapi. Nei, Slapi mátti ekki skila þennan eftir. Nei. Slapi, ætlaði þetta að grípa hann. Það er erfitt að lesa þetta hot. En Emil, þú sér hvað hann þrusar þessu inn. Það er svona þegar maður vill sko hreinsa boltan langt, þá þarf maður þetta gullna touch, maður þarf fullkomnu snertinguna og það er bara hægara sagt gert að ná því almennilega. Vatima reynir skotið úr erfiðri stöðu þarna, það var mjög ólesanlegt að báður myndi ekki hitta boltan Pandabóis. Emil vald núna með góðan 50 setur boltan hátt, Vatti er fyrstur upp, hann setur hann í backbordið, reynir 50 en nærði ekki, Paxson hins vegar tilbúinn sendi fyrir. Engin Pandabóis maður hittir hann og lafa fá að halda áfram með sóknina sína.
Þetta fer gjössanlega fram og tilbaka núna en slappir hins á loksins boltan. Emil setur hann hátt á vatta, vatti setur hann í backboard anda, Emil þetta er ótrúlegt! Tvílíkur lestur! Samspil! Vá! Wow. Hann þrusar þessu með sig að fast í Vatima, hann er búinn að prejump upp í þetta til þess að taka móti þessu. Mér Vatima hoppaði í gær. Þeir eru tveimur skrefum og undan öllum öðrum. Þetta er ótrúlegt. Stuttbuxur aftur að mæta vel eins og hann er búinn að vera að gera finnst mér í kvöld. Er að stöða sóknirnar áður en þær eru að myndast. Emil fær mikið pláss fyrir þessa tvísmellu. Góður angul, ef að þessi bolti hefði farið inn, það hefði verið þvílíkt mark. Já, það var strax tæpar en það mátti vera. Paxson núna með góðan 50 við slapa, setur boltinn í hliðarveikinn, reynir að demma á Bjarnan. Hann einhvern veginn lifir aðeins lengur en hann hefði átt að gera á mínum skjá. Stuttbuxur núna setur hann hátt í hliðarveik, reynir hann á annari snertingu. Paxson alltaf fljótur í hennar bolta. Bjarni núna með hann yfir Vatta, Emil hins vegar hreins hann út, Vatti setur hann fyrir en slappi heldur vörninni er heitni, kemur hann á backboardi og lafa nær ekki að senda hann fyrir og stuttbuxur er tekin út af Vatti maður þarna. Paxson reynir að koma boltanum fyrir Bjarni frændi með klemmusendingu út og Emil, sérðu hvað hann er snöggur að lesa þetta. Hleypur sig ekki fram hjá sér, en stuðbuxur fær ekkert plást í Emil, er ofan í öllum. Loksins nást bara Panda Boys að koma boltanum örlítið fram. Stuðbuxur ber í þaki til reyna á skotinu, vill tvísmellana, en Emil aftur kominn fyrir Panda Boys. Bjarni frændi. Gott demma hjá Bjarna. Það hófum við tilraun hjá að slappa. Já, Emil hoppar til þess að reyna að feika. Fá eitthvað frá andstæðingunum til að lesa en því miður lava gá honum ekki neitt þannig að hann fékk 50 inn bara. Emil vera undan í þessum nær annari snertingu eftir taksnertinguna en stuttbuxur mætir aftur vel, tekur fram hjá Vatima, enginn í marki akkurat núna, Paxson og Emil þurfa að drífa sig og þeir fá nægan tíma til þess að koma sér tilbaka. Slappi var þarna, sko Paxson hafði ekki bestu snertingunni og Slappi hefði alveg geta tekið skotið þar að leiðandi. Mér fannst hann aðeins og fljótur að snúa sér við það. Bjóst örugglega við bara við betra touchi frá Paxson. En sóknin heldur áfram fyrir Panda Boys. Emil hreinsar yfir til Vatima. Vatima reynir að koma hann fram að Slappa nær ekki snertingunni sem hann vill. Paxson það núna að halda boltanum nálægt sér og leifa mönnunum sínum að bakka í vörn. Ein sá minúta. Ekki fyrir þetta var Bjarni frændi. Það er ekki mikill tími núna eftir fyrir Panda Boys. Þeir skoruðu þrjú mörk minni mig þegar þeir sigruðu viðraugnuna sína þannig að þeir geta skorað þrjú mörk á móti Lava. En núna er tíminn að líða. Þeir eru undir mikill pressu. Núna er Bjarni frændi. Loksins komið pláss, flikkar yfir Paxson, Emil samt. Góður maður númer tvö en Bjarni frændi tekur hann í burtu. Tekur annan í burtu. Skemmtilegt samspil og bump play frá Panda Boys en það gengur ekki alveg upp. Var næstu í búið að borga sig. Allt annað Panda Boys sem við erum að sjá í kvöld, ég get alveg sagt það. Ótrúlegt hvað þeir eru að spila við hann. Þrátt fyrir að vera ekki að vinna þennan leik. Þá eru þeir búnir að taka leik. Þeir geta skorað þessi tvö mörg sem þeir þurfa til að komast í ofildæmi. Paxson hins vegar segir nei, það eru þrjú sem þeir þurfið. Ótrúlega skemmtilegt hérna. Setur hann upp, feikar er driblið, bústar niður, heldur sér gjörsamlega alveg á boltanum. Ja, hann nær boltanum akkurat þegar hann er að dribla eða skoppa, en hann fær svona lúmskan kraft finnst mér í það. Já. Panda Boys. Tíu sekundir eftir. Þeir eru að berjast við að fá eitt marki viðbót. Take it away, þetta er búið þessi leikur, viðreiknir búin en það verður bara, það verður að ítreka leik tvö, finnst mér. Já, það er sjálfsögur voru að lafa sem að voru betri en það var söguleg stund sem að gerðist í kvöld og það voru Panda Boys sem að náðu fyrsta leik af Lava eSports.
ég velti fyrir mér Susie, er þetta conspiracy? Veist þú eitthvað hvað er í gangi? Um leið og þú segir að yeah. þú myndt fá þig tattoo ef að Lava eru ósýrar í gegnum deildina þá er það Panda Boys sem hafa ekki verið að standa að segja neitt svakalega vel í gegnum deildina aðeins með tvö stig þegar að aðeins segir að orkta í e-sports þar að segja að þeir kemur að viðureiknum Ég myndi bara, ég þú veist, eina sem ég vil segja að ég veit að það er eiginlega bara, það er bara heiðarlegt fólk sem vinnur í Lava, fólki sem ég hef kynst allavega hana. Svo ég held að conspiracy er örgulega það síðasta sem að maður ætti að vera að spá í nokkuð tíman. Ég vona að sjálfsögðu. Stóðu sem bara, stóðu sem greinlega bara gífulega vel í leik 2, alveg ótrúlegt að, ég ætla bara að lega mér að segja það. Þetta er eitt af síðustu liðinu sem ég bjóst við að myndu taka sigur af Lava og ég er ekki einn með það, ég veit að ég er ekki einn með það án þess að vera með það staðfest ja, ég get staðfest af því hats off, þeir stóðu sig ótrúlega vel mjög vel spilað hjá Panda Boys eins og þú segir Binni manager hjá Lava er að skamma mig fyrir að koma með svona hvað kallast ekkert, þetta skiptir ekki conspiracies máli... á íslensku jó, þetta er, að má alveg tala um samsæriskenningar. Þetta samsæriskenningar hann er afsaka mig, skama mig fyrir að vera með samsæriskenningar, ég er að sjálfsögða að grínast með þessa samsæriskenningar en ég ætna sammála þess að Panda Boys ótrúlega vel spila hjá þeim, bara ég hef ekki séð Panda Boys spila svona vel nokkur tíman áður, ég veit að þeir hafa spila vel áður og Bjarni hefur sagt þetta oft áður hann er að bíða eftir að Panda Boys sýni styrkleika þeirra og ef að Bjarni sem að lýsa með mér sunnudum eða þú ert að horfa þá ertu örugglega sáttur með Panda Boys núna í kvöld en því miður náði þér ekki sigurinn í viðureigninni þeir eru ennþá með tvö stig og Lava komur upp í 22 núna en já þetta bara en ekki með fullkomna stríkið sem þeir voru með nei þetta er kemur óvart ég verður örugglega allt kvöld að melta þetta bara að spá í þessu þetta er bara þetta var ótrúlegt já En heyrðu, það er áfram með smjörið eins og hérna ágætis manneskja sagði einu sinni. Hvað þýðir það? Það þýðir að leikurinn þarf að byrja. Og hvað er leikurinn það, Susi? Það er Somnio á móti Midnight Bulls. Þetta eru mjög jöflið. Somnio eru með 8 stig, Midnight Bulls með 10 en eins og við sögðum í upphafi útsendingarinnar þá teljum við held ég báður Nei, Midnight... Nei, kynna leikmennina. Ok, ég skal kynna leikmenn ég er svo meitt rúntinu maður Svo tókstu úr lægum Midnight Bulls eru Hagsfær, Snass og Bobby og í appilsynugula liðinu höfum við Somni og þar höfum við Bakka Dabba 789 og Stormur Mikið rétt Báðir, bæði lið svolítið sterk en hérna Somniómenn, þeir lentu svolítið áfalli þeir mistu varamanninn sinn, Rikka Besta og hafa þurft að spila fram Bafka hálfslösuðum það er sagt okkur hans er tuttabrotin en bara síðustu þrjár viðureignir þá hefur hann verið að spila mjög vel ef ekki bara betur sem er sagt að hann ætti bara að brjóta sig puttan til þess að spila mjög vel í Rocket League skulum sjá hvort að þeir nái að næla sig sigur á móti Midnight Bulls í þetta skipti en þeir töpuðu síðast Alla hana mjög jafnt hér í byrjun fyrsta leiks Dabbi einn í vörð, boltinn skopar ekki vel fyrir hann en hann er ótrúlega duglegur að mæta í þessa tróðslur Hagsfæði núna reynir að koma boltinn frá Bafka laust touch frá Bafka, getur haldið sókninni gangi þetta fyrir midna búk snassi komin upp Hagsfæði bakka frá, tekur við snertingunni reynir að setja niður á Bobba sem er bara mættur upp Hann var búinn að preacha upp þetta mjög snemma Jafnvel bara Hagsfæðir hefði þetta fyrir bumpið þarna en það gerir ekki til Hagsfæðir gerir bara vel skorar þarna, Stormur ekki nóg fljótur upp í boltan færði hann bara fram hjá sér Mér sýnist Dabbi ekki verið með boost þess að var svona erfiður bolti fyrir hann en hann var ágætlega staðsettur til að taka móti þessu Já Þessi bolti lak bara fram hjá honum Gott kík of hérna hjá Somni og Stormur Sallarólu, leifist Nass að koma til sín áður en hann fer í boltan Bakka núna yfirvegaður í sóknarspilinu Setur boltan fram með einum Bobby hittir hann ekki, Snass bjargar vörninu þarna
Þetta er já, ég get ekki hætt að hugsa leik 2, sorry. Snass. Reynir að halda boltanum gangandi hérna, Haxfaðir. Nær honum yfir einum, reynir að setja hann yfir Babka líka, nær því ekki. Bobbi núna feikar fljóta challenge. Dabbi tekur hann af hliða vegnum á Babka, ekki með boosti í betri sendingu. Stormi núna einn eftir í vörn, skilur boltan eftir fyrir Haxfaðir. Haxfaðir núna getur dribblað honum eins og hann vill. Reynir einhver að takta sem gjörsamlega slá hann út úr laginu sjálfur. Bobbi núna þarf að hreins í liðaveggin, Stormur tekur hann upp á þag, setur hann hátt, Babka ekki vel staðsettur fyrir þennan bolta. Midnight Bulls er eiginlega bara að spila hraða leikinn á móti Somnio og það virðist vera að ganga upp fyrir þá. Somnio virðast þurr í smá basli, bara halda sig í við leikinn finnst mér. Stormur reynir samt að búa til sók fyrir liðið sitt, einhver verður að fylgja honum af því að hann kemur með góða sendingu. Og geggjaðu 50 góða sem að Dabbi nær. Bobbi er alltaf storm úr leiknum hann að ótrúlega skemmtilegt að sjá það hvernig hann fór að Babka núna að reyna að stjórna boltanum, missar aðeins frá sér og Bobbi nýtir sér þennan litla gluggan sem hann fékk. Snass setur hann hátt á bakbordið og það er engin Somnio maður. Haxfaðir núna með opið net en Babka mætir þessu vel. Góðvarslega, Stormur með gott skot, það er langt, Haxfaðir samt vel staðsettur til að taka móti og nær ágætri snertingu en það er ennþá hætta. Dabbi með sendingun í bakvopi og Bobbi virkilega mikilvæg snert ekki á honum til þess að verja en hættan er ekki farin. Babka og Stormur eru báður upp, þetta er klemmenda strengin út. Við mætti á Dabba til að halda vörninni reynið þarna. Dabbi nær ekki snertinguna af veggnum, setur Somnio í svolítið óþægilega stöðu. Vill núna taka hann upp vegg, næri ekki boostinu og setur Babka í erfiðari stöðu hérna. Stormur mjög duglegur í þessi touch and go finnst mér og ótrúlega góður í þessum flicks. Já, sem aftasti maður þarna, Haxfaðir, sjáum hann, hann er að reyna að fara tilbaka og Bobbi. Hann, sko, lýgur í þetta 50. Hann reynir að fá 50 en einmitt eins og segir Stormur góður að flikka, tekur þetta bara yfir hann, fær aukt mark með aðeins 38 sekúndur eftir, jafnaði leikinn. Vel gert hjá Somnio að halda sér í gangi. Dabbi núna með snertingu beint í hliðavegg, ekki það sem hann vildi líklega. Gott skot frá Storm Snass, nær rétt svo verslunni, setur hann til hliðar þarna. Dabbi tekur góðan 50 með Haxfaðir, Babka er mættur upp en Dabbi í alvöru Dabba fashioni heldur áfram í boltanum. Babka með ágætt double touch þarna, spurning hvort það hjálpaði. Haxfaðir með óháan boltan, nær ekki double tapinum fyrir undir. Góð snert ekki að Bobba til þess að halda boltanum en þó inni, þessi er hættulegur en enginn til þess að taka mótunum fyrir framan markið. Það er framlenging í fyrsta leik. Sjáum að spurning hvort maður hafi orku í fimm framlengingar. Er það kvöldið sem við erum að fá í kvöld? Mér sýnist það, bæði liðin frekar jöfn en Bobbi vill enda þetta snemma. Bobbi er flippari, bingo. Ég trúi ekki að viðbrögðin hafi ekki verið meiri, sko. Hann er flippari, ég sá ekki þetta var flipparamark. Þetta var ótrúlega vel spilað. Dabbi mætir þarna mjög vel á backboardinu. En þetta flippriset var bara aðeins of gott. Og þegar segja aðeins og gott, þá meina ég bara ótrúlega flott. Þetta er klippa, ef ég hef einhvern veginn sem klippu, já. Þetta er, hann hafði púlað betur, þetta pétur. Bara strax í framlengingu, greinlega með mikið öryggi þegar kemur að sínum hæfileikum. Að taka svona flippisett, við vitum að það er ekki auðvelt að tekur marga klukkutíma af þjálfun bara til að ná fyrsta flippisettinu sínu og hann næði í bara keppnisleik hér, en það er komið að leik nr. 2. Midnight Bulls með fyrsta leik. Vel gert hjá Babka að hæja á sér fyrir þetta komið. Náði snertingu á boltanum að nótaði. Stormi núna reynir að halda boltanum hjá sér. Setur hann hátt, Babka mætir nærunum fram hjá Haxfaðir. Bobbi þar núna að hreinsa einhvern veginn. Snass hjálpa til en Dabbi. Alltaf duglegur að mæta í þessu 50s, mæta í þessu dunks. Gerir vel aðna. Stormur reynir sendinguna en Dabbi ekki tilbúin að mæta, líklega ekki með no boost.
Hans fær reynir bara til blikið að skoðum Stormur setur að byrja neti fyrir hann Úff Hvað gerðu þau stanna? Ég held að hann hafi vilja að grípa boltan og fara með frá markinu í átt að hættulausari staðinn, hann tekur þetta óvart á hættulausta staðinn Setur boltan Þetta er það sem maður kallar Þetta er, nei Stormur minn, þetta er ekki sem í ostur, þetta mark er alfarið þér að kenna, elsku vinur minn Sem í ostur? Þetta var bara ostakaka ef við höfum nokkuð tíma séð hana En það ekki öðruvísi Þetta kallast það góður íslensku að rótera á næstum og það það sem við viljum aldrei sjá Það getur verið Nei, það stór hættulegt Þetta að sjálfsögðu það high-paced leikur að stundum kemst mér upp með það en Núna það Midnight Bulls sem að spila svolítið skringileg í vörninu sínu og bæði Bafka og Dabbi var það heldig, nei, Stormur fari upp í þennan, þeir voru alltaf að fara að skora NEI! Við sjáum þetta bitri slow motion Stormur hitri í slána, það varið og Bafka dökkar vörsluna Þetta var ótrúlega Mörkin sem eru að koma inn hérna í leik 2 eru eitthvað annað annað flýtis að Hax færi þetta skipti næri ekki snertingunni setni, snass setur hann beint upp og fyrir fram að neti ef að Dabbi hefði ekki verið til staðar Bafka núna nýtir sér liðaveikinn til að hreinsa hann á bolta, kemur hann fram með hagsfæðir skilur hann eftir fyrir Dabba sem setur hann hátt Stormur núna næsti maður í boltan, Bobbi nærnum yfir Bafka, Stormur grípur boltan, tekur 50-in Bafka reynir að feika Bobba hérna, Dabbi tekur boltan af honum Stormur núna með skotið Já, með Somnjómenn búin að spila frekar vel í kvöld, miða við hvernig viðum séð á áður, þetta er þétt samspil hjá þeim lítið af double commits og bara góðar sóknir hjá þeim almennt það kemur mér ekki óvart ef að þeir jafnvel næðu að taka viðureignuna af Midnight Bulls Dabbi núna í loftinu með boltanum setur bara skoti, beita netið og snass ekki erfileikum með að verja þetta sama hvað átti lítið bústarna Bobbi núna með samsvarandi skot Somni og megin Á getur 50 Dabbi búin að Já Fyrir ekki, hvað er Dabbi búin að gera? Dabbi bara búin að vera mjög duglur með hérna 50s og dunks í kvöld finnst mér að svona halda boltanum út fyrir hættilínuna hjá Somni og Já, hann spilar einmitt mjög svona aggressíft og oft í andlitinu eins og bara mýfluga hef ég stundum líkt í og svona pirrandi alltaf ofan í þér þetta var góð tilraun hjá Bafka en Hagsvær við þetta en áfram með það sem ég er að segja með Dabba mjög aggressífur og einmitt stöðvar playin oft hratt hann köttur oft rotations og stundum gengur það ótrú vel en stundum hefur það reynst líka liðinu illa þannig það bara fer eftir því hvort að styrkleika Dabba eru somni á í hagað ekki virðist verða núna Já, reynir að hæja á spilinu en Hagsvær er ekki til í að fara hægar Hagsfæði núna reynir að koma nefnir við Bakka en Bakka næs snertingu á boltanum hann að Dabbi með ótrúlega gott touch til að halda boltanum hjá sér setur hann út á miðju Stormurinn mættur upp Hagsfæði Þarf ekki að verja í þetta skiptið aðeins og hraður bolti fyrir Storm Já, ef að Stormur hefði náðu sig þú sást að enginn fór upp á móti sig á Midnight Bulls þetta hefði verið negla og það hefði verið erfitt að verja þetta skot en því miður, það var of hratt fyrir hann til þess að taka móti núna það Midnight Bulls sem að koma sér í sók Dabbi þarf að fara mjög varlega og tekur því rólega Góður 50 og Dabba aftur Hann ekki með, held ég hann með eina vörslu en það ótrúlegt hvað hann samt búinn að vera relevant í vörninni hjá Somnio í kvöld Algjörlega bara stöðvar allt og stöðvar að snemma Nú sjáum við Bafka reyna að búa til eitthvað play Bobbi prejumpar og stöðvar það snemma Skemmtileg vörnir Snæst með góðan 50 Já, Midnight Bulls í þetta skipti sem að verja áður en eitthvað gerist Stöðvar sóknuna strax Bobbi reynir að ná bumpinu þarna en finnur ekki Andstæðingin Ú, negla frá Hagsfæðir og Dabbi Já, Hagsfæðir Þetta mjög góð negla, hann sér að Dabbi aðeins úr stöðu Ég held að ef að Dabbi hefði hoppað örlítið fyrr þá hefði hann mögulega náðu þessu að því að boltinn er að fara svo hratt áfram en hann ekki hátt uppi Já, Dabbi fann sér bara ekki með búst í þessari stöðu Nei, það
mjög erfið staðan, bara vel lesið á Hagsfæra, taka bara skotið, hann sá hann gat gert það vel lesið hjá honum Af hverju núna mæti Smash í loftinu 20 sekundur eftir, staðan 2-1 Midnight Bulls gætu sett Somnio í óþægilega stöðu eru þeir ná að halda boltan úr netinu á sér Snass mætir upp, Stormur nær snertingu á boltanum, Dabbi ekki tilbúin að fara í þennan bolta Hagsfæðir ekki með nóg gúst til að mæta þessum bolta í loftinu og Snass þarf að halda sóknir í gangandi fyrir Midnight Bulls og þar með líkur leik 2 staðan 2-1 í þessu leik fyrir Midnight Bulls en 2-0 í viðureigninni Já, báðir leikir, sko fyrri leikur fór í framlengingu, þessi leikur bara 2-1 Somnio þurfa ekki mikið til þess að ná leik af Midnight Bulls þeir þurfa bara þetta örlitla edgi viðbót en það bara spurning, hvað það sem það í mandar? Veist þú það? Nei, ég veit það ekki ekki þetta skipti Nei, ég eins og, sko, þú búin að hæla Dabba mjög mikið, ég sammálaðir, hann búin að mæta á hárréttum tímum, hann búin að vera að verja mjög vel, við búin að sjá líka góða sendingar frá Somnio, en það vantar kannski örlítið bara að einhver takja mótið þeim vel, og ég hef sagt áður, mér finnst Somnio, þeir eru oft erfitt með að klára sóknunda sínar, en það sem ég ánægður að sjá núna, mér finnst þér allavega að vera viðeigandi þegar þeir eru í sókn, þú veist, þeir eru ekki að missa pressuna strax. Þannig... Kannski bara þurfa að halda áfram að gera sitt sem þeir hafa verið gerir kvöld og það geti verið nú. Já, svo það bara Dabbi búin að vera með mjög góðar bara hann búin að vera slást mjög vel boltan og sigra mjög mörg 50s. Það kannski spurning hvort að vanti þá bara meiri pressu frá hérna liðsfélögum Dabba að eftir þessu 50s að sé eitthvað tilbúin til að mæta. Kannski eru þeir að sækja boost, kannski eru þeir ekki í stöðu til þess að mæta en það eitthvað sem þeir þurfa þá bara að finna Bobbi fyrir að leikinn sterk 3 sekúndur inn, næstu kom með fyrsta markið Dabbi núna hreinsa vel út, Stormur, ekki með mikið boost, skilur boltan eftir gefur Midnight Bulls allbás í heiminum Bafka, hvað í gangi hjá honum? Disconnectaðan, eða skemmtist fjastæringin hans, núna eru Somniómenn aðeins með 2 leikmenn sáum Bafka Kjúran hjá línunum, við vitum ekki hvað kom upp á hjá honum Sýnist hann ennþá ekki vera viðstaddur Hagsfæðirinn góðum 50 Dabbi reynir að vera viðeigandi frammi þannig að þeir kom ekki boltanum fyrir í só Bakka kominn aftur Hann á hreyfingu, fjastýringin virðist vera í lagi Stormur flippari og Bömbari og Bakka fær frítmark Hann tekur sér smá plássi og kemur til Bakka Fór með möndiruna sína, gefa pláns, gefa tíma, skora opið Saði þetta tíu sinnum Tók upp fjastringuna Fekk bara opnasta mark Sem við séð í kvöld En hann var bara að hugsa málið allan annan tíma Hvenær ætti ég að fara fram? Já, það núna Skeptileg Nýðurstaða var þessu fyrir Somnio menn En vel gert hjá Storm og Dabba að halda pressun allan tíman á meðan Bafka var úr leik, þú veist, það ekkert gefinns að þú náður að halda pressu á móti anstæðingnum bara til þess að gefa Bakka tíma til þess að koma sér aftur í leikinn Nei, það alveg rétt hjá þér, sérstaklega eins sterku liðu og Midnight Bulls hafa sýnt sig vera Stormur, ég held hann að vera að leita sendingur á hliðina á Bakka Þeir eru svolítið duglegi fyrst með Somnium en að skilja boltan eftir þegar þeim fyrst þeir ekki vera með nógúst og vilja frekar sækja sem boost í staðan fyrir að jafnvel bara ok, ég ekki með boost, ég get kannski ekki gert neitt marktækt en þá að sitja allavega á boltanum og ef að Midnight Bulls vilja fá boltan þá þurfa þeir að fara í gegnum þennan mann hjá Somnio sem til staðar Alveg hárrétt hjá þér ég gæti ekki verið meira sammála þetta einmitt það sem hefur örlítið vantað einmitt upp um pressuna hjá þeim en það einmitt sko bara eins og þú bendir á það mjög mikilvægt að þótt og geti kannski ekki gert mikið Settu samt pressu á anstæðingin, þvinga hann til þess að gera eitthvað til þess að gefa liðsfélaginum tækifæri til þess að hjálpa þér síðan eftir á Já Sjón Dabba Gott flikki honum, snast núna aftastum er og hann næri svo yfir hann Þetta er stöngin samt út Dabbi mjög tæpur á solo play þetta, uppvöllin aðleit
mjög vel spilaði á honum, gott flikt til að ná honum yfir bæði snass og haxfæðar. Þannig að Stormi núna með gott preflip í botanum, Poppy hreinsar þetta vel og Dabbi núna í erfiðri stöðu. Þarf að halda netinu hreinu hérna, ekki skora sjálfsmark. Hann vildi ekki gera það, gera það sam og Stormur gerði á þann. Það var mjög sambarileg stað að fannst mér, einmitt, hún gast dribla á boltanum mögulega fyrir marki, en Dabbi ákvað að þrusa honum bara upp og framhjá. Eitt sem ég vil benda á, ég tekið eftir því að Somniómenn, þeir eru að bömpa aðeins meira í þessum leik. Afgar rétt svo náði ekki bömpun á hann, en ef hann hefði náð því, held ég að hefði verið mark. Þannig þeir eru svolítið að reyna að taka Midnight Bulls úr jafnvægi, þeir eru að prófa nýja hluti og það er að ganga upp. Poppy rólegur þarna til að ná botanum undir Dabba, snast núna upp í loftinu, Afgar í rönguna, hann nær snertingunni og snast næst í búinn að tróða honum inn þarna. Afka vel mættur sem seinni maður þarna. Stormur reynir backpassi en þetta gæti ekki borga sig. Haxfæðir tekur bump, Snass er mættur. Góð sending inn í en Dabbi. Trúlega MVP Somnjó, allavega þess að fyrstu leiki finnst mér næra verjað út. Mínúta og 15 sekundur eftir á klukkunni. Midnight Bulls þurfa að fara að finna sókn að spila sér dattur. Snass setur hann á Bobba, Bobba tekur skotið en Bafka. Örugg vasla í honum, engar áhyggjur að því heldur. Haxfæðir núna nær boltanum yfir Dabba, Stormur hreinsar vel, Bafka er uppi en Bobbi líka, hvorur þeir að hitti boltan. Dabbi aftastir maður fyrir 50 og beint niður. Stormur er tekin út og Bafka er ennþá að ná sér eftir að hafa sett boltan fyrir. Bobbi núna 0 boost. Bolti kemur beint niður. Þetta var stór hættulegur bolti fyrir Somnjó en þeir komast upp með þetta. Boltinn er ekki farinn, Stormur reynir að vera rólegur en hann boppar boltanum upp fyrir Snass. Dabbi núna bakkar í boltan til þess að verja hún er þvílíkum kraft bakkandi. Mjög vel gett hjá Bakka þarna, fá Bobba bara til að setja hann á vegginn fyrir sig. Já, hann er með hoppur upp, notar sig hann seinna hoppur sig til þess að drífa sig fyrir niður. Blöffar í rauninni með danstæðingin til þess að láta hann gera eitthvað mjög vel gert alveg sammála en þeir þurfa að passa sig að halda núna í 14 sekundur við erbótt til þess að sigra leikinn. Haxfæðir er með Bubbi yfir Stormur! Nei! Þetta er sláin út! Oh my god, þetta var ótrúlegt samspil. Og Dabbi hefði skorað sýnist mér en Somniómenn taka þennan leik 1-0. Þeir búa sér til smá líflínu. Þeir eru að sjá reverse sweep. Það gæti verið tvo leiki viðbótt. Og þá er það raunin. Ég ætla að spyrja þig, hvað fór svona vel fyrir Somnjó í þetta skipti? Þeir sigruðu leikinn. Var það ekki bara allir þessi demos? Sko, þeir demóðu vel, róteringarnar þeirra, þær voru virkilega góðar. Ég er ekki, þú veist, þeir eru búin að dreifa miklu meira úr sér en þeir hafa verið að gera áður. Þannig, þú veist, þeir eru að rótera betur. Þeir eru ekki double committa, þeir eru að dreifa úr sér. Þeir eru búin að bæta einsu örlitlu bump sem eru held ég að gefa þeim þetta smá edge. Sem er einmitt svona þetta örlitla sem þið þurfti viðbót. En sjáum hvort að Midnight Bulls mun ekki ná að aðlagast í næsta leik. Já. Sko, ég hef svolítið ávíkjur að ég þekki núna spilastílinn hjá Storm svolítið og honum finnst svolítið gaman að nota fake challenges. Mér finnst ég ekki vera búin að sjá hann að gera það mikið. Ég sá það svolítið í fyrsta leiknum. Það er spurning hvort að það vanti stundum bara að þeir mæti frekar en að þykjast mæta. Aldrei að gefa Midnight Bulls plássi út af því að þeir eru rosalegir þegar þeir eru komnir í loftinu. Bobbi er búin að sína það. Haxfæðir og Snass tóku næstum því margt til að jafna leik 3 þar sem að Haxfæðir bara lyfti botnum yfir alla völlin og demoaði Bakka. Það var Stormur sem er rétt svo náði vörslur að ná Snass til að setja hann í slanna. Ótrúlegt hvað það var tæft. Já. Það er bara minka plássi sem þeir eru að gefa Midnight Bulls og þeir geta haldið því áfram. Þá hafa þeir möguleika á að taka þessa viðureign. Haxfæðir prejumpar þarna mjög vel, þessi bolti þrusast fyrir en Dabbi vel staðsettur til að taka móti þessu. Stormur reynir að búa til laust skot fyrir Dabba. Dabbi held hann að vilja backpassið en þetta er vel spilað hjá Somniómönnum. Stormur staðsettur sér rétt til að taka móti hreinsuninni hjá Snass.
aðeins svona hefði já. hefði mátt betur skilja hann eftir fyrir Hagsfæðir og það er eitthvað, eitthvað sem að koms já, það er... kemur inn þessu vel þegar geta að tala saman og hlustað og viðbragðstími og mikið meira en þú veist hvað er minna já, jafnvel sko, það er sjálfsögur koms eru alltaf, þú veist, þarna til staða til þess að hjálpa manni en svo er líka bara hversu meðvitaður þú getur verið hvar liðsfélagið þínir eru þvílíkt spil þessi bolti fyrir Hagsfæðir þrusar þessu Midnight Bulls með mikla pressu hér, Snassi komin upp til að reyna að halda boltanum á honum Stormur hreinsar þetta út, Bobby takkaði upp vegginn, Hagsfæðir er tilbúinn til að taka móti sendingu en þetta er ekki góð sending, nánast skot Bafka hreinsar þetta út Bobby hins vegar hreinsar beint tilbaka í átta markinni á Somnion Stormur setur hann í jörðina Bafkana í snertingunni, ótrúlega vel en skoppar ekki að þægilega fyrir hann Dabbi núna með gott skot, Bafka næstum því búinn að setja hann að bolta inn fyrir hann Bobby núna reynir að koma sókninni fyrir og gerir það vel Þetta er vel Lærum gert hjá Bobba Stormur næri sig ekki, Bobby feikar í rauninni þarna Bafka skilur eftir Dabba í erfiðari stöðu Bobby þarf bara að taka þetta fram hjá honum Þetta er vel spilað hjá Bobba Þetta er ótrúlega vel spilað hjá Bobba Hægt kickoff hjá Somnio þarna Mjög, ég ætla að leifa mér að segja að þetta hafi verið allt planað út af því að Bafka fekk hann beint til sín og Stormur mættur á horréttum stað til að taka móti sendingunni kom boltanum því miður ekki þarna eins og hann vildi Góð tilraun, en það er einmitt, sko ég hef sagt að kickoffið skapar oft mesta ójafnvægið í byrjun en sömu leiðis er það mest predictable hluturinn að einhverju leiti, ef þú feikar þá einmitt geturðu búið til eitthvað svona spil sem að kemur anstæðinginu kannski óvart Já Ég er svolítið fyrir því að hitt ekki boltan og leifa honum bara að fara beint í neti hjá mér Ha, ég gera það líka, ef þú ert væntanlega að tala um 1v1 þá Á, eða bara allt Já Þetta er bara ekki nógu duglugur Talandi um að vera duglugur, Hagsfæðir Vá, manni, næstu því að það með frábært mark Já, þetta var sko lúmskot með við angulinn Þetta var líka vel varð að hérna kemur negla frá Dabba Þvingar Hagsfæðir upp, Bafka er vel staðsettir til þess að taka móti þessu þetta er sem að hefur vantað hjá Somnio, þótti ég skora ekki úr þessu Það er að einhver taki á móti þessu sendingum Somnio virkilega sterkir Mjög sterkt spil hjá Somnio núna í sókninni Stormur tekur góðan 50 við Bobba Snass mætir vel af hotninu Bafka reyri flipresettið nærði ekki Dabbi núna 0 boost reynir að taka 50 við Bobba og Bobbi vinnur Stormur heldur boltanum áfram í sóknarspili fyrir Somnio en þeir eru lágir á boosti eða spurning hvort að þetta sé orðið of hættulegt fyrir þá Þeir bakka allir Bobbi nær ekki snertingun í boltanum að ná midnaði boostur og ennþá að koma sér úr vörninni Sýndist Snass, hann svona, hann tók ekki hotboosti á sjálfu sér plataði andstæðingi til að taka þá og ég held að hann við mögulega þóst vera með lítið boost þannig að þetta var góð hreins hjá honum en núna fáðir boltan mögulega aftur yfir á sinn vallarhelming Bafka tilbúin fyrir sendingur og tekur á mótinni Snass reynir að vara fyrir en er bara að lenda hérna kemur mögulega skyndisók sem á Stormur við er Góður 50 og Stormanna setur boltan hátt Bafka er mættur, hann er ekkert boostið eftir en nær góðum 50 Hagsfæðir mættur upp, heldur áfram með hann Nei, lítið boost líka, Dabbi núna 0 er að þvífa niður á jörðina Snass reynir pinchið á þakiru til að koma boltanum við næst í búin að ná því Bobby reynir að rólaðið missi boltan frá sér, Stormur hreinsar þetta í burtu Snass trublar hann samt og gefur Hagsfæðir tækifæri til að koma boltanum fyrir En þessi bolti hreinsaður út af Somnio munnum Núna lekur hann á miðjunni Staðan 1-1 Ég veit ekki hvor ætlar í sóknin á undan Það eru Midnight Bulls En Bobbin er ekki sendingunni sem hann vill á Hagsfæðir Bobbin vildi ekki endurtaka leikið þarna og setja hann inn í netið sitt aftur En stand í svipaðri stöðu og þegar hann gerði það Ég með besta touch og Bobby fær snertinguna að ná boltanum Það er mikil pressa hérna á senustu sekundunum á Somnio Já 10 sekundur eftir, 1-1 Ef Midnight Bulls vinna er þetta búið Ef Somnio vinna Ég er ennþá möguleika Það er framlenging 2 Overtime
mjög jafnir leikir hingað til. Núna spurningin mitt hvort að Edge sem að Somnio voru með síðasta leik komi aftur. Stormur reynir að tripla boltanum, hann nær sendingun á Bafka með þessu. Og núna þetta held ég hættuleg staði fyrir Midnight Bulls. Dabbi ætti bara að taka skoti og gerir það. Þvingar tvo í þetta en Haxfæðir jafna sig vel til þess að halda frá að taka móti boltanum. Bafka með háan bolta, Dabbi mættur upp, setur hann laust. Nær ekki snertingurinn sem að sóti þarna. Stormur núna snask kemst framhjá honum en Bafka fljótur að mæta. Það miklu meiri snerpa í gangi frá Somnio, finnst mér. Stormur fake challenger Haxfæðir, setur sjálf sig í ódæðilega stöðu hérna. Bobbi núna með boltan. Og það svo eftir sóknja vinna að búlsins þaðan Stormur hreinsa vel en það engin Somnio maður að fara fram með honum svo Bobbi fær boltan. Já, þetta byggir upp, nærum yfir Bafka. Dabbi tekur 50-in. Stormur líka en þessi hættulegri. Bobbi allt og aftarlega til að mæta þessu bolta. Og stór hættuleg snerting hjá Snast þarna. Haxfæðir þarf að bjarga málunum en gefur rauninni sendingun á beinni og Dabba sem að tekur skotið og skorar. Susi, hann búinn að missa andan, þetta var svo dásalegt. Geggjað griphjálum Dabba. Þetta var svo dörst í maður. Vá. Vel gert hjá Somnio, þeir eru búin að jafna stöðuna í þessari viðureign og við förum í fimmta leik. Ótrúlegt hvað Somnio í góður, ótrúlegt hvað Somnio voru hérna með mikla pressa á sér en það þurfti ekki mikið til. Það voru tvö mistök þarna. Snass bakka með núll boost að reyna að koma boltanum fram og Snass hjálpar ótrúlega mikið Somnio í þeirri stöðu. Já. Kemur honum fram með Bobba liðsfélaganum sínum og Bafka fær bara gjössanlega frían bolta og búst þar. Og svo var það hvað, var að Snass aftur síðan af hotninu sínu sem setur boltan bara beint til Dabba. Ó, ég greip ekki alveg, ég náði ekki að grípa hver það var sem að einmitt gaf sendingun á Dabba en hún var einmitt ekki góð. Var það samt ekki, nei, það var Snass sem að tók boltan, hann var að flippa tilbaka. Jú, það gæti að hafa verið Snass síðan. Mér myndi að það hefði verið Haxfæðir sem á skilin eftir í erfæðari stöðu og þar að leiðandi gaf þessa sendingu, en... Ég myndi segja að við myndum aldrei vita, en ég myndi að... Nei, það þarf að horfa ríplega eftir, en bara... Já, því miður, en bara það sem ég man er þetta frábæra grip hjá Dabba, stýrir boltanum að markinu og þetta nær er góðu flikki. Tekur ekki nema sekundu, bara þetta play, þetta var bara... Boltinn á leiðinni, ég þarf að grípa hann og síðan þarf að skjóta hann minn og það var bara sekunda. Tíminn sem hann þarf til þess að gera sér grein fyrir því hvað hann þarf að gera og síðan að gera það. Hún var svo lítil en samt var þetta svo ótrúlega vel gert hjá honum. Haxfæðir! Lítilsættu þarna hjá Haxfæðir en ekkert gerist úr því. Ó, stór hættuleg. Já, mjög hættuleg fyrir Midnight Bullsmenn en Haxfæðir gerir vel úr þessu og verið á bakbordinu. Snass, soldið gráður í að fá boltan sjálfur. En gerir vel síðan úr þessu. Nei, samt ekki dunkin og Somnio menn komnir aftur í svo. Dabbi ekki tilbúin að mæta fyrsta boltanum vann á færðan yfir sig. Stormurinn mættur upp í loftið á móti Snass. Nær honum yfir honum heldur áfram fyrir hann í flipprisetti. Hann nær ekki flippinu. Það vantaði krúsidúlurnar aðna til að stýra bílnum betur. Þeir eru bara svo ég fæ kannski að útskýra fyrir áhorfendur hvað flipprisett er að því við sáum næstu því hefnast þarna. Stormur, hann reyndi að fá öll fjögur dekkin á boltan af því að það gefur honum extra flip. Þá getur hann flippað, fengið meiri kraft allt í hinn á boltan skyndilega og sumir hafa lýst þessu sem tímasprengju. En ég ætla ekki að lýsa því meira því Bafka skorar hér mark sem hann fær nánast í hendurnar frá sjálfum sér. Setur því bakkvorti Bobbi, tæbröði að ná þessu en restin af teiminu hans ekki stöðu til að taka móti því sem að gerast eftir það. Ótrúlega vildilega Bakka. Þú getur líka líst flipprisetti þannig að ástæðan fyrir því að þú getur hoppað er út af því að öll fjögur dekkin hafa snert flöt á sama tíma og það skiptir ykkur máli hvaða flötur það er. Boltinn hefur líka flatamál sem að dekkin komast á. Þar að leiðandi getur flipprisetta. Haxfæðir getur gert mikið meir en það og er ótrúlega góður í miklu, ekki bara flipprisetti. Þessi sending frá Snass verður að ótrúlega góðu marki. Ertu að sjá hvað hann var ótrúlega fljótur að lesa þetta líka hann Haxfæðir. Hann var búinn að hoppa áður en boltinn lendir í veggnum. Hann veit nákvæmlega hvernig þetta er að fara að skoppa.
Ég þetta var bara venjulegt þriðjudags kvöld fyrir manninn. Góð tróðslaðna í ásnast til að koma bóttur með við bakka stormur. Mætir vel af bakkbóðurinn hins vegar. Bakka núna sér að minna búlsmenn eru tilbúnir í að hann reynsir boltan svo hann verður að taka þér rólega stormur aftur. Í þriðja skipti held ég að dribla boltanum fyrir fram að netti hans og í þriðja skipti setur að liða hans í óþægilega stöðu. Somnjómenn komast upp með þetta. Veit ekki hvernig Haxfaðir reynir að koma boltanum aftur fram en Bafka ánægði með hann. Hann er sallarólegur, kemur boltanum fyrir, þetta er stór hættulegt núna. Stormur tekur 50 inn. Skemmtileg snerting hjá Storm þarna til þess að forðast það að Bobbi þrjú. Allir Somnjómenn á sama stað. Allir á sama vegnum í sama fermetranum. Eitthvað sem við höfum ekki séð mikið í kvöld en eitthvað sem hefur hrjáð Somnjómenn. Mikið finnst mér í fortíðinni en Bobbi hér nær ekki snertingu. Haxfaðir bumpaður út og snass aftasti maður nær samt að hreinsa boltinn út. Það finnst þetta þægilega í áttanetrinu og Haxfaðir ekki með bestu snertinguna en það reddað. Mér finnst ég finna fyrir smá örvæntingu í Midnight Bulls. Þeim líður ekki vel, þeir eru farnir að panika og þeir eru ekki nóg góða snertingum Haxfaðir samt. Yes, slána niður mjög vel og setja boltan til hliðar. Ertu góður, hreyfðistu þarna? Ég hreyfðist smá, ég er alltaf á hreyfingu þegar að lýsa. Ásta mikrofóninn. Hvað segirðu? Það lækkaðist svo mikið í þér, ég held okkur þá að við bara slegið mikrofóninn. Ég rakst mögulega í snillingarna mínar í... Takk fyrir að benda mér á það. Aðeins á æstur. Það var það eins og mús allt í henni, þetta var svolítið krúklegt. En Haxfaðir núna, þetta er sóknir í gangi fyrir Midnight Bulls Bafka stöðvarinn í spórunum. Dabbi núna tekur eitt af 50-unum sem hann hefur verið svo duglur í kvöld en Bobbi með laust skot sem að Stormer reynir að hreinsa Haxfaðir núna með snertingu beint niður á Bafka sem tekur stjórn á boltinu, skilur hann síðan eftir. Ég held að þetta væri feik en hann ætlaði kannski að neglunum snast næstum í tvísmöllunum en skilur eftir aukt færi fyrir Haxfaðir með því að bömba Bafka úr markinu. Somnjómenn búnir að þeir eru svo nálægt í að reverse svípa hérna, þeir voru 2-0 undir í viðureigninni. Þeir hafa núna mínútu til þess að jafna leikinn, annars hafa þeir glata öllu sem þeir hafa barist fyrir í síðustu tveimur leikjum. Gott kick-off núna fyrir Somni og Dabbi reynir skoti en snass fer beint fyrir. Og Dabbi gerir það sem að allir hata, það er þegar þú ert að bakka og maður er með boltan, ætlar í bústi fyrir framan sig en þú tekur það á leiðinni tilbaka. Það er sárt. Ú, Bafka reynir að gera þetta vel en seinni maðurinn tekur boltan á honum. Dabbi ekki með góða snertingu og Stormur gefur góða sendingu á Bafka til þess að redda málunum. Bafka reynir sílingsjótti en ekki alveg visk hvernig hann á að snúa þarna uppi. Stormur núna pressar á snassa að gefa boltan frá sér og gera það vel. En Bobbi með rosalega þrumu, Stormur setur hann í hotni á sér mjög vel, verð ég að segja. Þetta er geggja reyns akkur það sem að Midnight Bulls þurfti á að halda. En Somnjómenn eru núna með mikla pressa á sér. Þeir þurfa að koma sér fram, þetta er ágætis feik en snass lista. Hleypur svo ekki fram hjá sér, tekur skoti 10 sekundar eftir Bobbi með no boost í tankinu til þess að trubla allavegna. Þessi bolti lekur fyrir Róma markið. Midnight Bulls tæpur á því overextenda. Stormur ekki með bestu snertinguna á vegnum og Bobbi klára viðureignana, setur hann í hotni og Somni og viðureignan endar 3-2. Bara virkilega skemmtileg viðurinn og komur óvart hvað Somni og menn náðu komast tilbaka og hvað þeir voru yfir höfuðu sterkir og með bara fallegan spilastíl miðað við það sem viðum séð frá þeim áður. En Midnight Bulls endur sem sigurvegarar og Ég spáði þeim 3-0 sigri, ég tók það ekki fram, en ég spáði þeim 3-0 sigri. Ég ætla að taka það fram, þeir svípuðu KR fyrst þegar þau mættu þeim í upphafi tímabilsins. Ég hef ekki hægt að tala um þetta. Þú ert að fara með öll no-no-in í kvöld, sko. Ég veit að ég sem ég að svíkja loforð, en KR-ingar að sjálfsögðu, þeir hefndu sín síðan í viðureigninni eftir á og gerðu það bara með miklum yfirburðum fannst mér þannig. Þeir sýndu að þeir eru mjög sterkir og hræðast ekki Midnight Bulls. Midnight Bulls hafa spilað betur
en spiluðu nógu vel í kvöld og taka sigurinn. Þetta var, já, þetta var ótrúlega viðureign. Báðar viðureignir, ótrúlegar á sinn hátt. Lava náttúrulega bara ekki búin að eiga í erfiðleikum með neitt lið nema kannski KR þegar við bjögumst við að þeir væru að fara að taka leika en tóku það í overtime aðna í fyrst. Og svo náttúrulega bara mæta Panda Boys, ekki mikla væntingar til þeirra og Nei. Taka þeim leik, taka leik af Lava. Bara fyrsti til þess að gera það. Við erum með jötun í fyrsta sæti sem að hafa bara sagt við erum hér og við ætlum ekki að gera neitt annað en að vinna, þannig er það bara. Og Panda Boys bara ekki til við það. Þetta var bara ótrúlegt, ótrúlegt að sjá. Já, ég vildi ég hefði skipulagt eitthvað viðtalið kvölda þegar ég forvitan að heyra bara með langar að heyri Somnio, með langar að heyri Midnight Bulls, með langar að heyri Lava, með langar að heyri Panda Boys. Bara, þú veist, hvað hafa öll þessi lið að segja þetta kvölda því að þau öll liðin held ég halda heldu fyrir ekki að kvöldin myndi fara alltaf öruvísi. Já, ég meina hvenær heldur maður nokkuð tíman að næst síðasta sæti í törfdeildinni séu að fara að taka leik af fyrsta sætinu og ósigraða sætinu. Akkurat, og núna sjáum við mitt einn standandi þarna í leikir tapar hjá Lava eSports. Þetta var 30-0 fyrir kvöldið. Það er náttúrulega mjög erfitt, sko. Það er ekki hægt að taka neitt frá Lava. 33 á móti einum er ennþá gífurlega gott. Þú veist, það er innan gæslappa örugglega fínt fyrir það að tapa þessum leika því að þá er alltaf í ákveðin pressa að vera taplausir í gegnum allt tímabilið farið og þeir geta kannski að fara að njóta sín aftur ef það var einhver pressa. Ég nefnilega veit ekki hvort að þeir hafa verið. Þetta er einn spurning sem langar að með þetta heyra frá Lava. Eru þeir ósáttir af að tapa þessum leik eða var þetta kannski ekkert mikilvægt fyrir þeim að vera ósigraðir í gegnum tímabilið? Nei, svo er náttúrulega bara spurning. Lava á eftir að spila móti KR aftur og Þór aftur, hvort að þetta hafi bara verið taktísk ákvörðun að gefa Panda Boys fyrsta leikinn svo að KR og Þór fái ekki heiðurinn að því. Já, ég tek það samt fram, það myndi brjóta reglur RLS ef að svo væri, en jæna, eins og þú stoppaði mig áðan þegar ég fór að koma með einhverjum samsæðiskenningar þá ætli ég að stoppa þig núna. Ég held að það sé ekki fullur alvarleiki á þér eins og var heldur ekki á mér áðan. Nei, auðvitað ekki. Ég var samt alveg til í tatú, sko. Ég ætla ekki að segja neitt annað. Ég var alveg til í tatú. Já, því miður verður það ekki frítt tatú fyrir þig. Ég gerði það bara sjálfur. Þú borgar það bara sjálfur og áhugavert að hlutlaus lýsandi skuli fá sér tatú af einu liðinu. Það er greinlega að þú ert Lava fanboy. Ég fæ mig ekki tatú. Fæ mér bara deildar tatú. Herðu, ég er ekki tatú maður. Fæ mér tatú af karakter með tatú af öllum liðunum á sér. Hvernig verður það? Það var sem er að lýja sér tilgúið að styrkja það. Herðu, ég kíkja á stjórninni, en ég erna ef við rífum okkur aðeins aftur tilbaka og tölum deildina, þá erum við með einmitt fyrir fram okkur stöðuna eftir kvöldið. Lava, Midnight Bulls, Somnio og Panda Boys hafa núna spilað 11 leiki og næsta þriðjudag er það Þór, Ravík, KR og Oktay sem að munu ná þeim í fjöldi leikja spila. En Lava eSports standa ennþá á toppnum með 22 stig og ég bara, það getur enginn ná þeim akkurat núna. Það er aðeins fjórar viðureignar eftir. Vítu fyrir ekki, ég kann ekki að reikna. Ef að Lava tapar öllum sínum leikjum og Þór sigrar allir sinni leikja, þá geta þær ennþá náð að Lava fyrirgeðu, en þeir geta aldrei náðum í plus mínus tölu, þannig að Lava, jú, þeir eru í fyrsta sæti þrátt fyrir að Þór mjöndu sigra allar sína leikja hérna frá og Lava tapallum sínum. En það er ennþá barátta á milli Þór, Ravík, Midnight Bulls og KR. Þór, Ravík eru fyrir ofan akkurat núna, en það eru ennþá leikir eftir spilaðir sem að gætu breytt stöðunni. Ert þú með einhverja spátum að þetta er þessi ágætu tími til þess að reyna að hugsa? Heldur einhver sigri? Tímabilið? Já, bara. Fyrir lok tímabils? Þór, Ravík, Midnight Bulls, KR. Þessi fjögur lið, þau eru ennþá öll, svona frekar líklega finnst mér, til þess að ná öðru sætinu, en akkurat núna
eru það Þór og Ravík sem eru með 14 stig á meðan Midnight Bulls og KR aðeins með 12. Sko, ef að Kartabla heldur áfram að sjóa upp í leikjum eins og hann er búinn að vera að gera síðust kvöld, þá halda Þór þessu öðru sæti og mjög örugt. Þeir eru búin að vera mjög duglegir fyrst með seinustu viðureignir. Ravík halda þriðja sætinu sínu, Midnight Bulls skipta við KR, svo verum að segja Lava í fyrsta, Þór í öðru, Ravík í þriðja, KR í fjórða, Midnight Bulls í fimmta, Somnio í sjötta, Pandabói í sjöunda og Oktai áttunda sæti. Það er mín spá eftir tímabilið. Mm. Já, Somnio, ég held að margir sér sammála að þeir eru nokkuð öryggir, finnst mér að vera þarna í þriðasta síðasta sætinu. Þeir spiluðu samt mjög vel í kvöld og fórum í fimm leiki, þeir hefðu alveg getað tekið leikin að Midnight Bulls og jafna þá í stigum, en því miður fyrir þá var það ekki raunin. En, nei. Já, Okta Esports og Panda Boys, það er lítið eftir af tímabilinu fyrir þá til þess að fá eitthvað redemption. En annarkort Panda Boys eða Okta fá mögulega tækifæri til þess að koma eftir í tímabil fjögur. Já. Panda Boys og Okta eiga eftirleik nefnilega það getur verið að eitthvað gerist þar, en við skulum kannski kíkja á leikina sem við höfum síðan næst á sunnudaginn. En kannski ég tek fram áður en við förum á sunnudaginn, þá kemur 50 dagur og það er fyrsta deild sem er í útsendingu á Twitch rásun okkar Rocket League Iceland, þannig að þið geti kíkt á hana ef þið hafi áhuga. Þar eru nokkur lið sem eru frekar sterk og ég er held að muni enda í törfdeildinni. Já, allavega eitt mun klárlega enda í törfdeildinni fyrir tímabili fjögur, en ég kemur mér ekki óvart ef að tvö þeirra endi þarna uppi. En leikirnir á sunnudagi næsta, það er síðasti dagur í september, það er Lava Esports á móti Somnio. Held ég, sko, ég ætla að spá 3-0 fyrir þeirra leik. Lava Esports mjög sterkir, en Ég myndi segja Somnio menn séu sterkar en Panda Boys, þannig hver veit hvernig sá leikur fer. En eftir það er það Panda Boys á móti KR, sen höfum við Midnight Bulls á móti Þór Akureyri sem ég held að veri mjög spennandi leikur, hlakka til að sjá hvernig hann fer, síðan kláru við kvöldið með Ravík á móti Oktai Esports. Þetta er sunnudagur næsti, ég ítreka það, það er 50 dagurinn á milli, það sem að fyrsta deildin er að stríma, þannig þið getið endilega kíkt við á fimmtudaginn, held hann byrja klukkan 7:30. Ég horf alltaf á þetta en ég aldrei næja að muna tímasetninguna, ég þarf alltaf að kíkja á hverjum degi. Já, fyrir endursýninguna? Nei, bara, ég þarf alltaf að kíkja á fimmtudaginn, hvenær byrjar þetta aftur? Var það kortir í 8, var það klukkan 7:30? Já. Alltaf, og einhvern veginn næja aldrei að muna hvort það var, kortir í eða 7:30. Ég held að fyrsti leikur byrji kortir í og þeir byrji 7:30. Ég held að það sé alveg örugglega rétt. Byrja alltaf 7:30. Sko, Drekavíp segir við mig hálf. Er það ekki? Þeir byrja alltaf 7:30 í fyrstu deildinni. Þeir byrja 7:30 og fyrsti leikur er kortir í 8. Nei, já. Það er rétt hjá þér. Þeir byrja alltaf 7:30. Ég held að það segja sem að hafa reynilega með, en gott að þú veist þetta og getur fullert þetta fyrir okkur. Mjög góður leikir oft þannig í fyrstu deildinni og er mjög spennandi deild, en kannski ekki alveg jafn hátt tempo í öllum leikjunum, en oft spennandi leikir. En Já, ég horf alltaf á fyrstu, oftast á fyrstu deildina líka og ég get alveg verið sammálaðar þar. Þetta eru mjög skemmtilegir leikir og það er ekki ástæða til þess að missa þeim. Þetta er búið að vera mjög sátt. Rála er mottaðin orðin stórtingu. Hún hættir ekki að vaxa, ég skil þetta ekki. Og ég lofa ykkur, ég er ekki nota vax, þetta er bara, ég er alltaf að snúa upp á hana sem að veldur því að hún verður svona, hún helst stöðug þegar við séum á einu strími það sem að ein hliðin á mér var eitthvað leið og hún svona snýri smá niður, en var þetta að fara að búa til hringi eða ná endanum og ég ætla ekki að fara út í skeggið mitt. Ég ætla bara að segja takk hérlega fyrir kvöldið. Þetta var mjög áhugavert kvöld sem við fengum leið og ég spurði hvort þú ætlar að fá þér Lava tattoo eða Lava er ósigraðir. Þá tapaði sínu fyrsta leik á móti Panda Boys sem að spila þau mjög vel. Það getur gæst. En síðan var hann náttúrulega Somnio og Midnight Bulls. Já, ég bara þakka kærlega fyrir mig. Bendi aftur og þakka Kartöflu fyrir að sinna Liquipedia-unu svona vel. Upprópuna merki Liquipedia, ef þið viljið sjá það á Twitch-rásinni og getið séð það mjög fallega uppstillt allt saman þar. En eins og þú sem segir, við þökkum fyrir okkur.
Susi, alltaf gaman að lýsa með þér. Við sjáumst næst eftir viku. Strangers found.